Silaq mangkin yaq temulai. Lamun wah mulai ngaji, matiq mesin. Napi mesin saq tematiq? Araq due, biwih kance penenteng. Engkah engat dengan, engkah raos dengan. Karena lamun perhatian dengan-dengan, apalagi kanak niki dendeq bae serminan. Bareh side ngajah, "Dendeq mentie, dendeq mentie," burung tengaji silaq nggih. Enggaqan bau irup araq due. Napi? Kentok kance ate. Nah, silaq mangkin dawek, de bareng-bareng mulai nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Siq kedue, kedung saq dateng ngaji, sang ndeq bau badeq roahan inaq amaq te siq sampi, ndeq bau badeq roahan inaq amaq te siq nasi kaput. Muq mangkin kenyeket ngaji niki, at bareng-bareng doean inaq amaq masing-masing. Dengan iringan doa, mudah-mudahan saq bedoe dengan toaq masih irup, kadin saq teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan saq bedoe dengan toaq sampun ninggal dunie, kadin saq tejarian kuburne raudhatam mir riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Bareng-bareng jamaah. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. Siq selanjut, bedoe juk guru-guru tiang pelinggih senamian. Siq tetenget demi siq guru, kadang-kadang demi bedoe, tetep tetedoe, laguq ite langah ingat. Muq mangkin berdoa kepada seluruh guru-guru tiang pelinggih senamian, wabil khusus kepada Nanda Ustadz Dedi Karyawan M.Pd.I. yang membimbing pelungguh de senamian. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Teicanin sehat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, rezeki lueq luas barokah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta mudah-mudahan bahagia hidupnya bersama keluarga dari dunia dan akhirat, serta apa yang dicita-citakan dalam majelis taklim ini, yayasan ini, diberikan ridho dan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membimbing kita, anak cucu kita, menuju kebahagiaan dunia dan akhirat. Bisirril Fatihah. Mau mangkin doean diriq niki nggih, karena langkah pelungguh, ye to aget ngaji niki ndeq saq lalo ngendeng doang. Yang pun tesuruq dateng juk majelis taklim. Karena lueq zaman mangkin to luah iliqin. Wah ngaji, wah embe taoq to pawon. Ngono silaq niki nggih. Nah, mangkin silaq kita satukan doa tiang pelinggih senamian mengiringi beliau. Mudah-mudahan tiang pelinggih senamian di tahun baru Hijriah niki, 1440 Hijriah. Pertama, kades saq teicanin irup saq lebih solah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman yang lebih berbobot oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah yang lebih berkualitas dan lebih rajin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kades saq teicanin umur panjang barokah, sehat barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta piran pun temati kades saq tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang tiang hormati, muliakan, sayangi nanda tiang Ustadz Dedi Karyawan M.Pd.I., hafizahullahu ta'ala minad dunya wal akhirah. Amin. Dane-dane ustadz yang hadir pada hari ini, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, Ibu, ndeq bani kena I love you long siliq lah niki. Sehat, Ibu? Sampun denyampah? Alhamdulillah. Nah, dawek kita buka pengajian ini dengan kita sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Perjalanan irup tiang pelinggih senamian tetep niaq lampaq. Dia akan berhenti manakala tiang pelinggih senamian sudah dicabut nyawa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mangkin ayahanda tiang yang di atas beruga, ibunda tiang yang di dalam majelis, pelinggih senamian, hari ini kita berada di tahun baru. Sehingga di tahun baru ini kalimah yang pertama tiang ucapkan adalah hasibu anfusakum qablal maut. Muq silaq mangkin, ya tebareng-bareng peririq diriq sendeq teman mati tetempuh isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tema ngaji kali ini, dari awal beliau membahas masalah hari tiang pelinggih senamian. Sehingga dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan, siq penembe, "Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan." Ndeq naraq dengan yaq nenaon leq dunie niki, ape saq terjadi lemaq aru. Lemaq aru masih tao ngeleleq, wallahu, lemaq aru masih tao bekincu, wallahu, mujur ndeq guang. Tidak ada yang tahu di dunia ini apa yang terjadi besok pagi, jamaah. Jangankan untuk hidup, lemaq aru tiang pelinggih senamian masih tao nguit atau ndeq, wallahu alam bisawab. Sehingga kita kalau ditanya lemaq aru bagaimana? Insya Allah. Karena kembeqen, "Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan." Ndeq naraq dengan yaq nenaon leq dunie niki, ape saq akan terjadi besok pagi, jamaah. Makanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah, setiap jelo beromboq tepicanin bedait isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap tahun baru bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap minggu dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap bulan baru dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tetep ngeraos leq tiang pelinggih senamian. Ite ni kadang-kadang tetebeng bedait kance jelo Senen, ndeq muah bae syukur juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biase doang. Ndeq muah bedoe juk Allah, mudah-mudahan lemaq aru bedait kance kelemaq, ie karu-aru sembahyang subuh. Wah de, Bu? Wah dah. Alhamdulillah, karena enggak nunit. Mudah-mudahan karu meleng lemaq aru, karu lalo makan. Ni ndeqman tedem. Ni inaq tuan. Nggih. Sila terus begitu kita ini, jamaah. Jarang niat kita ini untuk datang kepada Allah pagi-pagi. Makanya kalau bangun, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin." Niki, ninggak nunin, "Alhamdulillah, aru lampaq makan." Nah, makanya mangkin dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita. Dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada Sayyidina Ali awalnya, mangkin kepada tiang pelinggih senamian. Setiap bedait kance jelo baru tiang pelinggih senamian, wajib jelo no ye ngeraos, jamaah. Araq telu onim teperinget isiq jelo baru, laguq kadang-kadang ite pinaq diriq ndeq nenaon. Makanya jamaah, Ibu, setiap pembedait kance jelo baru, jelo baru peringat tiang pelinggih senamian. Napi katanya di dalam hadis, "Ma min yaumin jadid illa yaqulu." Setiap jelo baru no ngeraos. Inaq imuk. Araq inaq imuk? Oh, naraq. Ngeraos. Tepengeraos. Setiap hari baru itu dia berbicara, jamaah. "Ma min yaumin yaqulu." Setiap hari baru itu dia selalu berbicara, jamaah. Ngeraos. Apa ni, dan? Yang pertama dia berbicara, "Ya ibnu Adam." Eh, anak Adam. Eh, manusia. Ni tekan dia, jamaah. Dia tegur kita, jamaah. Apa ni selanjutnya apa? "Ana yaumun jadid." Aku ni jelo baru loh. Aku ni jelo minggu baru loh. Ya sare keren niki sila. Karena ite timaq bedait kance jelo baru, ni naraq bae ruam nya berubah sekediq-kediq, berubah ibadah, berubah tobat, berubah istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba berembe angen penganten baru. Penganten baru memboye nendoang. Penganten baru ndim kembe-kembe gedaken. Kembe dia tegal kunin. Nah, niki sila jamaah. "Inni yaumin jadid." Aku ni jelo baru. Sehingga yang kedua adalah, "Wa ala amalika syahidun." Enget-enget, apa saq mem gaweq jelo ni muk saksian. Santam ngaji jelo ni, timam ndeq becerite leq dengan lain, lemaq jelo Ahad ni ngeraos. Apa ni nen? Laeq jam 11 siq lalo ngaji. Nah, imuk malik niki nggih. Nah, imuk, laeq mau ngaji jelo Ahad. Nah, dendeq saq tekene, kaye, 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 ndeq nuah lalo ngaji. Repot, sen merampek. Nah, niki sila. Becerite lemaq ape saq mem gaweq bilang jelo jamaah. Al amalu ala amalika inni syahidun. Ape saq mem gaweq jelo ni, aku jari saksi neneq unin jelo. Dendeq teduk-teduk, mun paran ndeq ngeraos jelo Ahad. Mun paran ndeq ngeraos jelo Senen. Mun paran ndeq ngeraos jelo Selase, ye ngeraos. Apik-apik. Apik-apik nggih. Apik-apik nggih. Oh, nu ngeraos. Ndeq jaq tesaksian siq kadus laguq jelo taoq, nah. Ndeq jaq tetaon siq semame laguq jelo taoq, nah. Sehingga yang ketiga, fanzur maza taf'al. Ie unin jelo niki, anak Adam, engat-engat ape saq mem gaweq. Dendeq saq ngawak lalo. Sandam ndeq sembahyang subuh aneq kelemaq, lemaq arum telaporan. Sandam terlambat ndeq sembahyang subuh aneq, lemaq ngeraos. Neneq, uni ne lemaq jamaah. Ya Allah, Haji Miranti lalo meken. Ndeq lalo ngaji, uni ne. Bet baraq lemaq. Am tesebut aran betul. Jadi saq dendeq bae jamaah, fanzur maza taf'al. Eh, bapak-bapak. Bapak. Eh, tidem ni aja ni nya tinduq sekeq no. Ah, adeq ni silaq niki nggih. Nah, fanzur maza taf'al. Mu enget, teliti ape saq mu gaweq bilang jelo kemben. Inni syahidun ala amalika, karena aku siap jari saksi ape pegaweanem jelo ni. Insya Allah. Makanya tiang pelinggih senamian hari ini dipertemukan dengan tahun baru. Mari tiang pelinggih senamian, semangat baru, iman baru, Islam baru, istighfar baru, syahadat baru, dan selanjutnya adalah kadis saq bedoe ati baru lebih tenang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Bertama sa ke tanah Sunda, jangan lupa membawa nasi. Kalau kita merasa tua, sila tobat kance lalo ngaji. Alhamdulillah. Nah, silaq mangkin. Jelo baru, taun baru, bulan baru, jilbab baru. Nah, istri baru niki. Oh, nggih, silaq, alhamdulillah. Araq saq bedoe istri baru niki, luar biasa silaq niki, nggih. Oh, sampun nanda, masya Allah. Oh. Nah, niki silaq jamaah. Sehingga mangkin berembe yaq tentan irup eleq dunie niki, kadit saq bagus pengirup eleq dunie sampai akhirat. Karena anu lueq laloq dengan susah. Eh, memparana seneng isiq doe bande, memparana seneng isiq bangkat, memparana seneng isiq montor, memparana seneng isiq pare. Ingat-ingat, kesenangan itu adalah ketika pelungguh senamian datang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq jeleng nani. Timaq jaq jeleng nani laguq eraq to akhirat to sugih daripada nani to sugih, eraq to akhirat to jeleng. Laguq lamun bagus jaq te to sugih, to sugih. Saq paling bagus laguq dinini. Pokok tebeng harte, males ibadah. Bau krekeng dengan saq sugih ngaji. Kebanyakan orang yang dekat ini adalah biasanya kita. Makanya syukur kita. Araq paedah teicanin jeleng isiq Allah, sehingga dengan kemiskinan itu kita mau datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga eleq taun baru mangkin niki, tiang tunas sama pelungguh senamian. Pertama, kadim saq bedoe Islam, Islam amalan baru. Yang kedua, iman, iman baru. Yang ketiga, hijrah, hijrah baru. Yang keempat adalah jihad, jihad baru tiang pelinggih senamian. Sehingga mangkin berembe yaq tentan. Kande saq tiang pelinggih senamian dalam hidup ini adalah mampu teicanin isiq Allah Subhanahu wa Taala. Kadim saq dalam tahun baru niki, kadim saq jari orang yang paling beriman, sempurna iman, sempurna Islam, sempurna hijrah, dan sempurna jihad kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, jamaah. Mudah-mudahan tiang pelinggih senamian mangkin saq ngaji niki kade saq bareng-bareng. Mudah-mudahan di tahun baru ini kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Daweg kita tobat dulu kepada Allah, kade saq tiang pelinggih senamian serius dengan pengajian, kade saq teng, teng, teng. Subhanallah, dalam ngaji khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Taala. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya Rabbal. Apa mau? Apa mau? Iya, jangan nangis. Kita ngaji dulu ya. Oh, ya sudah. Bawa dia, bawa, bawa. Belikan jajan. Nggih, biasa, biasa, nggih. Nggih, di bawah dulu, nggih. Namanya anak-anak, apa mau? Apa mau? Nggih. Nggih, daweg aja. Ndak, lanjut aja. Slow, Nanda, slow, slow, slow. Mulai. Besok dia akan jadi penerus soal ini. Mulai. Nggih. Nggih. Nggih, sampun, Ibu. Ibu. Dendeq ngandung. Nggih. Nah, silaq mangkin. Ibu. Nggih, lanjut nggih. Tiang kembali mangkin. Karena leq dalem tahun baru mangkin niki, ada yang tiang sampaikan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dari hadis Nabi niki mangkin silaq et bareng-bareng peririq diriq, et bareng-bareng sempurna amal, sendeq teman tebait nyawe isiq Allah Subhanahu wa Taala. Karena Nabi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul mu'minina islaman." Enget-enget sai-sai mele jari dengan beriman saq paling utame Islam. Napi ade gawe, Ibu? Yang pertama, "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadaihi." Kadim saq dendeq ganggu semeton jari pade Islam, dendeq ganggu isiq biwih, dendeq ganggu isiq ime. Jaman nani wangkat kanggo tempelek dengan. Laguq ape ndeq baruq? Raos dengan. Raos doang. Mu enget-enget, berembe-rembe yaq kerajin nem ngaji. Berembe-rembe yaq kerajin nem sembahyang. Berembe-rembe yaq kerajin nem ibadah. Lamun masih raos kejelekan dengan lain, maka tiang pelinggih senamian, tuhbitul a'mal, hancur pahalen tiang pelinggih senamian. Naraq kene lalo ngaji, pokok maraos dengan lain. Karena ingat-ingat, salah satu penghancur amal itu adalah al-istighalu bi uyubil khalqi, karena terlalu sibuk urus kelengean dengan la, araq girang meno. Lueqin. Bani mangkat ime. Bani sila. Selapuq leq dunie ni, ai, raos dengan doang gawe, sementare nie nin gitaq diriqin. Nie bae paling enges, laguq nin taon diriqin paling lengeqen. Nie doang paling solah, nin taon paling letaqan. Nie bae paling suci, nin taon paling oraken. Ini raos dengan sila. Mangkin ie gunat ngaji kadet sangkah raos dengan dendeq ganggu dengan orang lain, dengan bicara dan dengan tangan kita. Insya Allah Islam kita akan menjadi sempurna. Makanya sila ibu, meno taq gaweqen. Lamun mele selamet, meno taq gaweqen saq aras raos dengan ni. Ketua, nama ape jaq taoq nikmat raos dengan? Napi taoq nikmat ni, Bu? Araq yaq mauq? Araq mauq? Meno demen nem gaweqen. Nah, silaq mangkin perbaiki diri kita, jangan sampai mengganggu saudara Islam dengan ucapan kita dan dengan tangan kita. Artinya hari ini tiang senamian mulai belajar berhenti bicarakan orang lain. Karena napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai raos dengan lain, lam yamut hatta ta'maluhu, ndeq miaq mate lamun ndeq manidap ape unim raos dengan. Ndeq man mate lamun ndeq man ape unim raos dengan niki, lamun ndeq man daiten, ndeq miaq teicanin mate siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq kedua, wa afdalul mu'minina imanan. Sai-sai dengan saq beriman, paling utama imannya adalah ahsanuhum khuluqa, dengan saq paling bagus akhlakan. Kadis saq solah akhlak leq dunie ni, mulai hormat semamet, mulai kasih sayangi orang lain. Ni leq semamem doang ndeqn tao hormat. Mun semprak-semprak semamem. Pinaq aku pi, ndeq mele. Panggen ku ni, nuni ibu ni. Silaq mangkin alus. Adeq ndeq mele. Nggih kakak, bare julu. Mangkin julu kakak, anu lelak. Barut saq. Meno silaq. Kade saq mulai berbaik akhlaknya. Karena ingat, lamun miaq tampilan diriq misi ilmu, one makena diriq jamaah. Ingat-ingat, ndeq miaq bau sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau tidak dicampur dengan akhlakul karimah. Iblis ini pinter, ilmunya banyak, laguq kurang ajar. Ya, kurang ajar. Sai-sai kurang ajar leq dunie niki, imannya bisa hilang. Ini kadang-kadang, la ilaha illallah. Wani naraq dengan toaq, mut lengkak lawekan. Ya put pesekolah bije, meleq pesantren ni, kadin saq beradab. Kadin saq tao, dia lalo besalam. Lalo sekolah inaq nguninen. Karena kan ie unik zaman wah ceritaan. Kanak zaman mangkin engkan kene inaq bero ninen. Bero ini kepek nguninen. Eleq amaq engkan kene bapak mangkin geng nguninen. Gaes unin malik niki silaq. Halo gaes unin silaq niki. Makanya lamun kayun bijem akhlak, ite berakhlak bejulu. Berajah tiang nggih, hormat eleq amaq. Oh nggih, amaan. Oh, kerungu solah-solah. Pokok mah tedengah semprak semame misi kanak. Nie masih milu nyemprak jamaah. Kembeq nyemprak, inaq gue bani sempraken ni silaq niki. Ada saq jelas jelo niki silaq. Akhlakul karimah, jamaah. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak, manik Rasulullah. Aku ini dibangkitkan untuk menyempurnakan akhlak leq dunia niki. Kade saq mulai jelo niki, kerisaq akhlak di taun baru niki, jamaah. Siq ketelu, jamaah, wa afdalul muhajirin, paling afdal dengan hijrah. Napi aran hijrah, jamaah? Man hajara ma nahallahu ta'ala anhu, dengan saq mulai tinggalan ape saq dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mangkin enggak niat tiang tunas. Saq girang males ibadah, meno taq males ibadah. Saq girang raos dengan, meno taq raos dengan. Saq girang bedayaq, meno taq bedayaq. Saq girang nipu, meno taq nipu. Ye aran dengan hijrah. Mulai jelo dendeq saq kene, kaye, kaye, ka. Iyo ni nyanyian baru no, kaye, bareh yang baiten, bareh muka rekam diri, ibarat niki silaq. Ini kan kene setiap ngaji jaq kaye, kaye, kaye. Kaye, kaye, kaye. Lemaq jaq awas. Sekali-sekali jaq kaye, kaye, kaye lemaq niki silaq. Ya kapalan bareh niki silaq jamaah. Tunas nandah, mangkin tiang bawa pulang itu silaq. Kadin saq dendeq, silaq hijrah, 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 hijrah. Mulai pindah. Karena selapuq niki, ya taru tulak juk Neneq. Wah kari semendaq umur. Umur saq 60 paling kari 3 taun, paling ngeton. Apalagi 70 mu piram ya tobat. Wah loeq antat nyembih, tiang. Tati gawe doang. Ya tati gawe base niki jamaah. Ya tati gawe base niki. Wah mulai tegorohkan sapi laguq deman wayen doang silaq niki. Kareta nganti doang mu pira ma tobat, mu pira ma petulak diri. Niki sudah tahun baru hijrah. Maknanya adalah umur makin belo, jatah irup kiri kontek. Kari sekediq. Pira umur? 70 laguq di taun kari sejelo. Bangga lalo saq umur. Wah, selamat ulang tahun, happy birthday. Te uni ni jamaah niki silaq. Apa te uni ni silaq ni jamaah? Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Laguq disadar ya naru mate. Inget-inget saran mate niki tiang cerita saja. Uiq doang araq keluar jamaah niki. Habis telepon dengan tiang. Habis telepon malam, besok pagi sudah meninggal dunia. Kenyeken ngeraos, besok pagi dia sudah meninggal dunia, jamaah. Nah, inilah mangkin tiang kesenamian, karena dibahas jelo oleh beliau niki, inget-inget, jelo tiang kesenamian mate niki araq due taoq. Pertama, lamun ndeq mate ken jelo ke malem, lamun ndeq mate ke malem ken jelo. Ah, kayak niki jaq enteng tadi mengatakan, hari itu ada tiga bagi pelungguh senamian. Yang lalu, yang sekarang, dan akan datang, jamaah. Lamun mate araq due taoq yaq daiten, lamun ndeq ke malem ken jelo, lamun ndeq ke nyalem ken jelo, lamun ndeq ke jelo ke malem. Mu siap-siap silaq niki. Siap mate, siap. Siap mate, Ibu? Siap mate? Araq bani siap. Siap, harus siap. Jangan bilang ndak siap. Karena dengan saq ndeq siap unin mate no, berarti dia kurang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lamun siap adalah, berembe ta siap adalah selalu taat kepada Allah. Amen ndeq istighfar, ya mate. Ya men ndeq zikir, mate. Ya men ndeq sembahyang, mate. Sembahyang sampai mate. Ni mama ndeq gawe, ne mate ane gawe, en be ane silaq jamaah. Ti mata ndeq mangan, net mate. Ane mangan, be sampai mate silaq niki. Am ngaji, ndeq ngaji, mate, ane ngaji, be sampai mate silaq. Nah, nikilah mangkin hari ini supaya tiang senamian jelas, kalau pelungguh tidak mati malam hari, kalau tidak hari malam. Inilah makna tahun baru hari ini, agar pelungguh senamian persiapkan diri kita untuk lebih baik daripada tahun kemarin. Karena ingat-ingat, setiap tahun baru itu Rasulullah membagi jamaah saq araq leq Kuang Mayung ini dibagi menjadi telu. Mangkin peririq embe taoq, Om. Siq pertame dengan saq untung, siq kedue dengan saq rugi, siq ketelu dengan saq telaknat. Apik-apik. Ibu, mele untung atau rugi? Ibu, ibu, ibu. Mele untung apa rugi? Serius ni? Sai-sai mele untung, beng semame merariq malik. Burung kan mele niki silaq. Burung kan mele niki silaq jamaah. Nah, mangkin berembe yaq tentan kadin saq tiang pelinggih senamian pileq saq telu niki. Untung, rugi, telaknat. Pire, Ibu? Pire? Untung, rugi, laknat. Mbe yaq taoq em niki silaq. Mangkin peririq sekeq-sekeq, lamun gaweq en berarti ye taoq. Yang pertama, "Man kana yaumuhu khairum min amsihi fahuwa rabihun." Sai-sai jelo ni lebih solah daripada jelo uiq, iye dengan saq untung. Sai-sai taun ni lebih solah daripada taun uiq, iye dengan beruntung. Berembe kenen? Bule taun uiq agak males lalo ngaji. Muq lemaq dimin taun lemaq mulai rajin ngaji. Jelo uiq ndeq sembayang, nani sembayang bagus. Uiq zikir maraq 13, dimin jelo mangkin 15 bagus. Ni la ilaha illallah sere telang zikir. Karena manusia kadang-kadang nani ngaji due jelo, 2 minggu ngaji, minggu lemaq telang, kembeq merampik. Rugi, rugi jamaah. Makanya kalau untung, kadin saq bilang jelo sere solah. Khairun nas man tala umruh wa hasuna amaluh. Manusia saq paling solah adalah tepebelo umur mun pesolah amalan. Sere toaq, sere pacu, ndeqn sere toaq, sere metet. Wikan maran metet, base Bodak. Sere toaq, sere tebel pupur. Sere toaq, sere tebel kincu. Iye saq paling bahaya ini silaq jamaah. Ane lamun tuah toaq-toaq dene bekincu. Lamun tuah toaq dene bepupur. Berembe yaq tentan, sere toaq, sere pacu uduq, sere toaq, sere pacu sembayang. Lueq-lueq tobat. Ane momot-momot. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya, baik baca daripada malalo raos dengan ya, ya, iyo, ya, ya, iyo, ya, ya, iyo. Silahkan la ilaha illallah, astagfirullahaladzim. Mulai jelo niki amalan dia jamaah. Kadi saq sere manusia saq paling solah, teperomboq umur di sisi Allah, mut pesolah amal. Si kedua, jamaah, "Man kana yaumuhu ka yaumi amsi," sai-sai jelo ni pade kance jelo uiq. Ingat-ingat, sai-sai jelo ni pade kance jelo uiq, ape yaq mauq? Fahuwa maghbunun, iye aran dengan rugi. Pade. Uiq, jelo ape uiq? Jelo Ahad. Besedekah 2.000. Nani 2.000 rugi. Harus nani 3.000. Ni uiq 3.000. Nani 1.000. Nah, dalam sedekah lebih hari, jelo ni due, jelo Ahad lemaq telu, jelo Ahad lemaq empat. Ni nani 2.000, lat kosong. Kadi saq tetep bertambah. Meno juga ibadah. Mulai jelo ni, kadi saq dendeq penyembayang tuiq pade kance nani dendeq. Kadi saq araq lebihin. Lebihan siq zikir, lebihan siq istighfar, beloan entan sembayang. Karena inget-inget, ayahanda, ini bapak-bapak yang ada di sana, ite lueq tertipu, mut paran diriq dengan alim, mut paran diriq dengan ibadah, sere nyerepek tat sembayang. Karena napi cirin dengan alim kance ahli ibadah adalah wa tulul waqti fis salat, wa tuluz zamanu fil ibadah, belo waktun kenyeken ibadah. Lamun sembayang no ngoneqan entan. Ni sembayang sungane saq gaweq-gaweq en. Lueqan entan lalo jelo pare daripada sembayang. Lamun jelo pare jaq bani ngangaq gigi nan. Lamun sembayang jaq baru kene, "Allahu Akbar, wassalamualaikum." Makanya mangkin lamun kayun tekangen isiq neneq, beloan taq ibadah, beloan taq sembayang. Lamun ngaji aruan dateng, dendeq bae demin wah mulai taun dateng. Kadi saq belo minimal 2 jam tokol kance ulama, tokol 2 jam kance ulama. Sai-sai salang pandang kance ulama, tebeng pahale beleq siq Allah subhanahu wa taala. Allah akan memberikan jannatain, due surge, jamaah. Masya Allah. Berembe kebeleq? Satu surge niki pade kebeleqin baraq due gumi kebeleqin, jamaah. Kan araq cerite, araq telu pandangan yang dihitung ibadah oleh Allah. Pertame, nazrul alimi ibadatun, memandang orang alim adalah ibadah. Aduh, saling pandang adalah ibadah, jamaah. Memandang orang alim adalah ibadah. Pelungguh serminan di menara Tuan Guru baru datang, beliau dipandang ibadah. Laguq dendeq perhatian semet doang silaq niki, nggih. Saling pandang dengan Tuan Guru adalah ibadah. Ibadah. Inget-inget makanya ngaji lamun bau, lamun ndeq bedoe kanak, dendeq leq berugaq di dalem taoq. Ni kadang-kadang serending saliq no bucu doang kadi naru uleq jamaah niki silaq. Karena pahala terbesar adalah memandang ulama dan duduk di majelis taklim. Ie paling beleq pahale jamaah. Nah, timan toaq-toaq meperangan niki silaq. Nah, laguq enggaq ndendeq-endeng nomor WA doang enggaq niki nggih. Enggaq ndendeq-endeng nomor WA jaq laun niki doang taon silaq niki nggih. Yang kedua, nazrul mushaf ibadah. Memandang kepada Al-Quran itu adalah ibadah. Ndeq jaq tao bace Al-Quran, serminan beli Al-Quran, demen serminan mauq pahale 10 siq Allah Subhanahu wa Taala. Timaq ndeq tao bace Al-Quran, beli Al-Quran, demen lalo meken, hai Al-Quran, mauq pahale 10. Lalo nambah, Al-Quran, mauq pahale 10. Ah, timaq ndeq bace, nih jamaah, pokok saq serminan doang jamaah. Karena kadang-kadang lueq dengan ndeq tao bace Al-Quran. Ane suka lam saq liatan bae. Laguq saya yakin semua kita bisa baca Al-Quran. Minimal Al-Fatihah kance kul-kul telu kali. Jamaah niki silaq. Kul huwallah, kul a'udzu birabbil falaq, kance kul a'udzu birabbin nas. Karena wajib pendait lamun niki. Terutama mame-mame wajib pendait. Karena tiang juluken saq kul-kul niki, ie aran mentere lalo boyaq nasi kaput tu ni demaran niki silaq jamaah. Nah, lamun ndeq boyaq, lamun ndeq dait, kul huwallahu ahad, jaq berembe-rembe taman lalo roh, nim tetep beng nasi kaput silaq niki nggih. Nah, silaq mangkin pelungguh senamian belajar bacaan Al-Quran jamaah. Karena araq kekesah niki, kekesah leq jamaah niki nggih. Araq sopoq ustad, ustad tuan guru niki bedoen anak enges. Ape ni umuman, sai-sai mele merariq kance anak harus apal Al-Quran, minimal ayat-ayat pendek. Uni jamaah niki silaq. Akhir telu dateng ngelamar juga tu jamaah. Karena nu enges sana kene ni jamaah niki. Enges, ite be berangen jamaah niki silaq. Dateng pertame, si enges ni, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Mun niki, oh, sopoq bajang. "Sai aran kamu anak?" "Nasrullah aran," niki uni. Nas unik tetempuh. Lalu lamun kamu jaq bace kul a'udzu birabbin nas. Ngapal kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas sampai tutup. Dateng saq kedue, "Kamu sai aran mana?" Kunin, "Samaun aran, Maun unik tetempuh," uni. Nah, lamun bau jaq kamu, surat Maun bace. Bace, "Ara'aital lazi yukazzibu biddin, fazalikal lazi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Oh, bagus anak. Nani saq terakhir jamaah dateng kaye onjok, onjok, onjok. "Sai aran kamu anak?" "Ali Imran aran," kunine. Mun nani saq takut anak suruh bace apal Ali Imran jamaah. Laguq si penter karena wan ngaji leq Ustaz Dedi pade niki nggih. "Ali Imran aran kamaq," uni, laguq kul hu nik tetempuh uni silaq jamaah. Akhir kul hu tesuruq niki silaq. Ternyata ni yang paling lancar silaq niki. Oh, kamu apa aran? Ali Imran, laguq kul hu nik tetempuh tegubuk uni silaq niki. Oh, lamun meno jaq kamu, kul hu apa? Kul hu Allah namun bace jari niki jamaah. Nah, silaq mangkin, tebareng-bareng hari ini pandang Al-Quran, baca Al-Quran agar kita diberikan ibadah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang ketiga, pandangan yang dapat ibadah adalah nazrul Ka'batu ibadah, memandang Ka'bah itu adalah ibadah. Maka berbahagialah pelungguh senamian, tiang senamian yang pernah memandang Ka'bah jamaah. Tetapi tetap berniat, mudah-mudahan kita yang hadir ini dipertemukan oleh Allah dengan Masjidil Haram, dengan Ka'bah, dengan napi aran bertemu dengan dengan kubur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq araq sopoq niki, araq aran Maria maranan. Dengah pengajian, apa uninen? Sai-sai be pandang Ka'bah, maka dia dapat ibadah. Apa uninen jamaah? Anu tuan guru, lamun tiang jelo jaq, bilang jelo pandang Ka'bah. Uninen. Wih, oh, canggih dengan ni jamaah. Bilang jelo pandang Ka'bah. Tekena siq tuan guru, ndeq main-main kamu berembe kendem. Anu tuan guru, kebetulan semame karane bah, unine silaq niki. Semame narane bah, menoloqan kaq jari Ka'bah. Bilang jelon kapung bah, bilang jelon cerok bah. Laguq merombok siq Ka'bah, bilang jelon kapung Ka'bah. Jari niki silaq jamaah. Laguq enget-enget ndeq Ka'bah, Ka'bah, Ka'bah satu Mekah kene jamaah silaq nggih. Nah, mangkin silaq, mulai hari ini predikat kita ngaji ini adalah berpandang-pandang dengan ulama. Itu yang terpenting. Sehingga lamun ngaji, pejuluq diriq, pejuluq diriq, pejuluq diriq, ni serening saliq muri doang jamaah. Lamun ngaji juluan taoq, lamun boye dunia murian taoq. Kade saq mauq, teicanin pahale isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini dengan orang yang rugi, lamun pade jelo ni kance jelo saq uwi. Siq ketelu, dengan saq telaknat adalah jamaah, "Man kana yaumuhu syarrum min amsih, fahuwa mal'unun." Sai-sai jelo ni lebih lengeq daripada jelo saq uwi. Taun ni lebih lengeq daripada taun saq uwi, fahuwa mal'unun. Ie dengan saq telaknat isiq Neneq. Sai-sai ibadah sere kurang, sembahyang sere males jelo ni dibandingkan dengan jelo kemarin, itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mangkin tiang pelinggih senamian, tiang tunas sama pelinggih senamian, mulai hari ini silaq, demit terombok jelo, pesolah amal. Demit belo umur, bilang jelo sere solah, bilang jelo sere pacu, bilang jelo sere taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga penyempurna pengajian hari ini, karena tiang melanjutkan pengajian dari beliau masalah ibadah solat. Karena lueq dengan jelo mangkin, lueq dengan tinggalan sembahyang. Lueq dengan jelo mangkin, araq mempelajari ilmu seapah ente unin kene diriq, kanggon tinggalan sembahyang. Uni. Uni jamaq, dendeq bae tertipu, dendeq bae tiang pelinggih senamian bau tedayaq-dayaq. Karena di dalam kitab niki disebutkan jamaah bahwa as-salatu imaduddin, sembahyang niki adalah tiang agama. Wa ajallu mabanil islamil asrim ba'da syahadatain. Karena ingat-ingat, sembahyang niki adalah nomor dua setelah syahadat, dua syahadat jamaah. Sehingga mangkin, kadin saq tiang pelinggih senamian wikan jelo niki, araq yaq jari dasar ngeraos seleq dengan lain, andem tetenaq ndeq sembahyang, araq yaq jari dasar yaq kene semame manden araq lalu beguru juk keto mauq kanggon ndeq sembahyang. Napi unin jamaah dalam kitab niki, wa mahalluha minad din, mahallur ra'si minal jasadi. Diibaratkan di dalam agama, ibarat otak kance awak. Sembahyang niki adalah otak agama, enget-enget awak niki adalah ibadah saq lain-lain jamaah. Sehingga sai-sai ndeq gaweq sembahyang, pade kenen bedoe awak ndeq naraq otak. Kadin saya ni ngeraos setu jamaah. Iye, ingat-ingat sembahyang ni dalam agama dihitung seperti ra'su wal jasadi. Ibarat sembahyang niki adalah ibarat otak kance awak, sembahyang niki adalah otak daripada seluruh daripada rangkaian ibadah, sedangkan saq lain-lain adalah awak. Sai-sai tinggalan sembahyang, pade kenen tiang pelinggih senamian, bedoe awak laguq dem bedoe otak. Ape jari jamaah? Hantau jari jamaah. Hantu jari, sepeleng, mun ndeq naraq otak, ape yaq kene? Sehingga dalam kitab disebutkan, dalam kitab Fathul Mu'in yang dijelaskan jelas bahwa orang-orang yang meninggalkan solat itu dihukum jamaah. Orang-orang yang meninggalkan solat dengan sengaja itu dihukum kafir jamaah. Demen sengaje meninggalkan sembahyang. Ai, engko mbe ndeq sembahyang. Ape ni nen? Kanggo ndeq sembahyang. Kanggo ndeq sembahyang. Ketika dia mengatakan meringanan sembahyang, apabila dia mati, boleh tidak dipandi, boleh tidak disembahyangkan. Ape-kape, ndeq sembahyang. Man tarakas salata amdan muta'ammidan, fakafara jihara. Sai-sai tinggalan sembahyang dengan sengaja, maka kafir nyata. Kaya, kaya, kaya. Nah, mangkin lamun wah jelas baraq niki, mulai jelo niki, tiang pelinggih senamian, dendeq bae tinggalan sembahyang, lebih bae, lebih-lebih di tahun baru ini, pelungguh kadin saq lebih solah tam sembahyang daripada tahun saq uwi. Kadin saq pacuan ngaji daripada tahun saq uwi. Insyaallah, lamun muh amalan niki jaq, mudah-mudahan kita akan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah mungkin tiang tidak ikut sholat di sini karena tiang di rumah ada tamu, yaitu ada pertemuan alumni pondok pesantren tiang bertempat di rumah tiang. Tapi karena ada beliau yang mengundang, insyaallah tiang wajib datang. Tiang bilang, mereka sudah ngumpul jamaah, tapi tiang di sini santai saja niki jamaah. Kesimpulan daripada pengajian niki. Niki saq kesimpulan, kadin saq dendeq engat saq lain-lain. Enggak memengat bareh niki jamaah, kul huwallah doang memengat bareh niki nggih. Saq pertama, setiap pembedait kance kenjelo, ye ngeraos jelo niki. Si pertama, ingat-ingat, aku jelo baru. Si kedua, ape saq menggaweq aku yaq jari saksi. Muq apik-apik, peririq, muq serminan ape saq menggaweq. Ye unin tekene si jelo niki, garis sekali. Ape unin jelo, araq telu unin ngeraos jelo. Pertama, inni yaumun jadid, aku ni jelo baru. Wa ala amalika syahidun, ape saq menggaweq muq saksian. Si ketelu adalah fanzur maza taf'al, muq enget-enget, engat ape saq menggaweq. Si kedua jamaah, leq dalem irup niki araq dua macam pelungguh senamian. Tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah wala tadri nafsun maza taksibu gada. Ndeq naraq dengan yaq nenaon ape saq terjadi lemaq aru. Lemaq aru masih tirup atau ndeq? Wallahu alam. Sehingga pelungguh senamian siap saja untuk mati. Karena mati niki araq dua taoq, lamun ndeq kenjelo kemalem, lamun ndeq kemalem kenjelo. Mu siap-siap. Dendeq ibadah lawan mati lemaq aru laun jamaah. Selanjutnya jamaah, kesimpulan yang ketiga. Musilaq mangkin, lamun milik Islam sempurna, dendeq ganggu dengan lain, isiq elaq maupun isiq biwih. Lamun milik iman sempurna, silaq mangkin mulai berakhlakul karimah. Mulai solah tan berakhlak, nundukan tan lamaq, dendeq nongaq laloq, dendeq sombong laloq, dendeq gaye laloq, mulai berakhlakul karimah. Sai-sai milih hijrah adalah mulai tinggalkan maksiat. Ape saq tetelarang isiq Allah, engkah gaweq, engkah kagaweq. Tetenaq lekaq, engkah kuah hijrah. Tetenaq maksiat, engkah kuah hijrah. Ndeq lalo ngaji, ak lalo wah hijrah ngani. Nah, yang terakhir adalah orang yang berjihad itu adalah jamaah orang-orang yang senantiasa melawan hawa nafsunya untuk dia taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq lueq laloq kemeleq leq dunia niki jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, kesimpulan saq ketelu adalah muq silaq mangkin. Pelungguh pilih, kayun nem untung, kayun nem rugi, kayun telaknat. Sai-sai mele untung, silaq kadin saq lebih solah amal. Sai-sai mele rugi, tetep tam gawe amal. Sai-sai telaknat, berarti lebih lengeq amal jelo ni daripada jelo wiq, wajib teicanin telaknat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan silaq mu inget-inget pesan tiang niki. Pira-pira lalo ngaji, dendeq bae ngaji leq bontot, kadin saq te taoq bedereq niki lemaq niki. Bapak-bapak entun lemaq niki taoq bedereq. ndereq niki silaq, engkah leq berugaq lemaq niki. Kadin setoeq taoq laki, setoeq taoq bini, kadin saq maiq ruen silaq niki nggih. Nah, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan siang ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh beliau senantiasa diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan di tahun baru ini Allah memberikan kehidupan yang lebih baik, iman yang lebih sempurna, Islam yang lebih sempurna, muhajir yang lebih sempurna, dan jihad yang lebih sempurna, agar kita selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Bisirril Fatihah. Senenten man tutup, dendeq man nganjeng julu, ulu atin, berembe ntan dengan ngaji jamaah. Tetep tiang ingatkan niki, napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man mata fi hubbihi nala kullu matlubin." Sai-sai mate, mun ulu niat nilik majelis taklim, lemaq aru mate, apa yang dia dapati, nala kullu matlubin, ente tebeng ape saq mun boyaq, bedait kance Neneq dan selalu diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mu berembe yaq tentan, sendeqman nganjeng, ed bareng-bareng ulu niat. Ape niat? Mudah-mudahan belo umur sampai dengan jelo Ahad, yaq bareng-bareng dateng ngaji, berzikir, beribadah, bertobat dan ngaji jamaah. Nggih, daweg ulu niat tem jamaah. Amin ya rabbal alamin. Dan tiang juga mengundang pelungguh, kalau ada sempat ingin jalan-jalan ke Bodak, tiap hari Jumat sore selalu ada pengajian di rumah tiang. Alhamdulillah, iruq juga banyak yang hadir. Siapa tahu pelungguh ingin brem-brem bemontor jeke tu, daweg tiang undang pelungguh silaq niki. Mudah-mudahan kadi saq tetep bedait niki silaq nggih. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.